Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt akini, neɣ srid akini, bedma ara d-nawi ass-agi n wass n ttlata 11 yebrir 2023, attan d 6:22 ddqayeq, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, enfin, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, mais ar daxel, ar daxel ay ul, surtout ayen iḍerrun d terbaɛt n la JSK. Mazal, mazal lɣiḍ itteddu ɣef wayen i d-iḍran i terbaɛt n la JSK. Lḥaqiqa mačči am wid ass-akini, deg mi tebda tilɣuɣa d iɣeblan terbaɛt n la JSK, ineggura-ines akkagi tura taggara tilɣuɣa. Mazal-d kra n les matchs, mazal-d 10 n les matchs, enfin 11 les matchs pour la JSK, mais wiyiḍ atna di la 23e journée i d-itteddun, donc sebɛa les journées kan. Donc, voilà. Teẓram lḥala n la JSK ɣer wanda tewweḍ, ur ẓriɣ ara ma terram ddehn-nwen, ur ẓriɣ, ɛla kulli ḥal terram ddehn-nwen belli attan deg umkan wis 14 la JSK. Ad d-nesken kan le classement ɣer wanda tewweḍ. Ass-akini, ayen mahat ara yilin di lfayda n la JSK, d akken Magra texṣer deg wakal-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lmuludya n Lezzayer. U Magra tura attan deg umkan wis 13, 26 tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, i lweqt ideg la JSK tesɛa 17 tneqqiḍin, tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, ma terbeḥ-itent tlata-agi, ncallah ad tent-terbeḥ, ad taweḍ au niveau de Magra. Au niveau de Magra, takini bla ma neḥseb tura le Paradou. Donc ad teqḍeɛ Magra ɣer umkan akini, donc ad tesɛu 26 tneqqiḍin, ma terbeḥ tlata temliliyin i d-mazal leɛḍil n la JSK, u diɣenni ma yella Magra ur terbiḥ ara timlilit n leɛḍil-ines. Twalam qwin leḥsabat, donc tezmer ad tesqeṭɛeḍ, mbeɛd ad urarent, au moins la JSK ad tesqeṭɛeḍ Magra, ad tili yid-s nned nned, u ad d-terzu Magra ar dakini ad turar d la JSK, c'est l'occasion, ur tettrat ara la JSK bac ad terbeḥ, u ad tɛeddi zdat-s, kul yiwen ad isellek aqerruy-is, bien sûr, akka, tessnem taqsiṭ-nni, yenna-yas, nekk ad sebbleɣ wakini, neɣ yenna-yas ad sebbleɣ tarwiḥt-iw, nnan-ak ddan-d, ad wen-tt-id-ḥkuɣ teqsiṭ-akini, i taggara, i taggara, il vaut mieux, mačči tura. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ kan, mazal lehdur itteddu ɣef temlilit i d-illan d Paradou, ɣef temlilit n Celɣum Lɛid diɣenni, ɣef temliliyin nniḍen anda la JSK tɛedda i tmeɛṣert, xas xedmen yimyurar-ines ad uraren akken iwata, meɛna malheureusement ur ssawḍen ara ad rebḥen. Donc, lehdur itteddu ayen i d-ittili wayakini ɣef la JSK, u aṭas n wid yeqqaren ilaq tura imyuraren, imsebɣiyen, les supporters surtout, imferǧen n la JSK, ilaq ad bedden ar tama n terbaɛt bac ur tɣelli ara. C'est la priorité numéro une. Gar-asen wid i d-iwwin dɣa ass-akini awal ɣef wayakini, d Arezqi Ḥemrun, Arezqi Ḥemrun i d-iwwin awal ass-akini di la page-ines, yewwi-d awal anda, ad wen-id-ssekneɣ kan l'image n Arezqi Ḥemrun, mbeɛd imi i d-illa, bien sûr, surfet-iyi kan, je n'arrive pas à retrouver l'image n Arezqi Ḥemrun. Dihin di Maṣer, yettabaɛ tarbaɛt n la JSK ar dakini, anda i d-yenna ilaq, il y a un problème, ur ẓriɣ ara acu ɣef akka. Ur ẓriɣ ara acu ɣef akkagi, iruḥ-aɣ, truḥ-aɣ l'image Urezqi Ḥemrun, normalement, activé deux. Normalement, d akini, normalement, d takini. Lmuhim, Arezqi Ḥemrun yewwi-d awal ass-akini, xas akken yetturar dihna di Maṣer, yewwi-d awal anda i d-yenna d lɛib neɣ d lḥecma ayen iḍerrun d la JSK. U yenna-d, surtout, yenna-d les matchs d-iteddun sɛan vraiment azal meqqren, yenna-d ilaq tura afus deg ufus bac la JSK ur tɣelli ara. Yenna-d ilaq imferǧen ad ḥussen u ad refden la pression ɣef les joueurs. Akken i t-id-yenna s trumit, dɣa le texte i d-ixdem, sentir et absorber la pression sur les joueurs, les soutenir, les soutenir. U yenna-d belli les tribunes neɣ les supporters d widak i d ṛṛuḥ n JSK. Donc, voilà d acu i d-yewwi awal Ḥemrun, i lweqt ideg Mennad, akken teẓram ula d netta, yewwi-d awal ɣef wayakini, anda i d-yenna ilaq tura la JSK ad soutenir tout le monde, tout le monde ilaq ad ibedd ar rrif-s, ar tama-s, bac ad soutenir. Ad nernu kan di les plateaux, di les journalistes, les commentateurs, les observateurs, akken ma llan, qqaren-d belli lḥala yaki n la JSK tamezwarut diri-tt, tis snat nnan-d belli yella kra, yella kra, surtout l'arbitrage, wten di l'arbitrage. Aṭas n wid yeqqaren atan les arbitres-nni am wid n Celɣum Lɛid, am wid temlilit-agi n Paradou, atan ad ten-xeṭṭin, ad ten-ḥebsen, ur xeddmen ara, ay ma tfuk la saison, ay ma winna d acu, ur telli lfayda i la JSK di temsalt am tinna, ma ɛuqben-ten neɣ ur ten-ɛuqben ara, ma ɛuqben-ten, ma yella rran-d lḥeqq i terbaɛt n la JSK, dinna c'est bon, mais ma yella ɛaqeb-it, ad yawi le congé, ad iruḥ ad ireyyeḥ, la JSK i ixesren, netta ur ixsir ara, netta il peut se reposer, ad yuɣal la saison i d-iteddun, il n'y a aucun problème. Mais ma yella lḥeqq, ilaq ad yuɣal lḥeqq i terbaɛt n la JSK. Amek? Ur ẓriɣ ara. Donc, takini, c'est à voir, ur neẓri ara les instances sportives, est-ce que zemrent ad xeẓrent tamsalt akken nniḍen. Xaṭer tura akkagi l'arbitre ad ixdem ayen ixdem, umbeɛd xas yeɣleḍ ɣelṭat timeqqranin, umbeɛd ma aṭas ad t-ǧǧen tlata les matchs, rebɛa les matchs, rebɛa les journées, neɣ tlata les journées, ur yettarbiṭri ara, umbeɛd ad yuɣal am akken ur yeḍri walu. Donc, il faut que ça change leḥwayeǧ-akini, il faut des sanctions fortes contre les arbitres, ma yella ṭṭfen fell-asen des preuves belli d lɣelṭat timeqqranin, ça veut dire ils sont incompétents, s'il faut ad ten-exclun, donc ad ten-radin di le corps arbitral, il faut le faire. C'est comme ça akka i leḥḥunt tlufa n ṣṣeḥ. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad uɣaleɣ diɣen ɣef wawal i d-yettilin ɣef Milud Ḥemdi, aṭas n wid yeqqaren dayen ad iruḥ, ad iruḥ Buzidi, dayen Buzidi yestenya officiel, il n'y a rien d'officiel di la JSK, ulac acu i d-yeffɣen. Plus que ça, Ḥemdi ad yeqqim ɛla ḥsab aɣmis Compétition n wass-akini, yenna-d belli Ḥemdi ad yeqqim, axaṭer déjà la JSK trekruti-d tlata les entraîneurs, n'a pas le droit à un troisième entraîneur di la même saison. Même le troisième entraîneur txelleṣ lxeṭṭiya fell-as 150 melyun normalement. Donc akken teẓram, deg mi tebda la saison, tewwi-d la JSK José Riga, tewwi-d Ɛemrani, terna-d Ḥemdi. Donc dayen, c'est clos, d lqanun, yewwi-t-id yiwen uneɣmas, yejbed-it-id i les statuts la FAF, anda ur tezmir ara terbaɛt ad d-ternu un quatrième entraîneur. Uk diɣenni ma newwi-d ɣef la direction akini, tewwi-d déjà, tufa-d Sṭembuli, tewwi-d Swayeḥ diɣenni, donc un quatrième, tewwi-t-id déjà uqbel, mais la saison iɛeddan. Voilà, donc d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini, donc Ḥemdi ad yeqqim, Imahat, imahat, xas yeqqim, ad d-ssalin Ben Ṣafi, aṭas i yettreklamin Ben Ṣafi, ad d-yuɣal, ad yili d netta i d le coach, xas ad yeqqim officiellement, amek i s-qqaren, Ḥemdi, mi d netta ara ikucin, netta ara yesselḥun tarbaɛt, imi ça lui réussit, netta yesɛa zzher di temsalt-akini, u diɣen yessen mliḥ imyuraren n la JSK, donc yeẓra amek ara yexdem, donc pourquoi pas, aṭas de toute façon i t-id-yettreklamin, tura takini c'est des choix, amek ara d-yini, ar zdat. Voilà, grosso modo, d acu i nezmer ad t-id-nini ass-akini, d acu i izemren ad d-yili ar zdat, acu i izemren ad d-yili ar zdat, ilaq la JSK ur txeṣṣer ara les matchs-ines, c'est tout. Les matchs i d-iteddun, amezwaru d le match contre l'USMA, c'est un match retard, ass n 16 février akini, ur ilaq ara ad terrati la JSK. Ilaq kan ad teẓrem belli timliliyin akk i d-mazal ad tent-turar la JSK, tella à domicile, à domicile, match retard akini l'USMA, le match retard contre Lbeyyeḍ, le match, la 23e journée, Lmuludya n Wehran ad d-yerzun ar dakini, NC Magra, akken wen-t-id-nniɣ, ad d-terzun ɣer dakini, Lmuludya n Lezzayer ara d-yerzun ɣer dakini, l'US Biskra ara d-yerzun ɣer dakini. D acu kan, nettat ad terzu, ad teffeɣ, ad truḥ ar Xencla, c'est un match en retard i tesɛa la JSK. La JS Ṣawra ad terzu ɣur-s umbeɛd diɣenni, umbeɛd Larebɛa, CRB akked l'Entente n Sṭif. Normalement, tella tlata les matchs i tesɛa uɛren à l'extérieur. La JS Ṣawra, le CRB akked l'Entente n Sṭif. Ma d tiyiḍ, plus ou moins. Larebɛa, akken teẓram, terbeḥ-itt dagi la JSK, 4 yiswiyen ar ulac. L'USM Xencla, xedmen dakini, ma cfiɣ, icba-d Rebbi, xedmen match nul. Ma d tiyiḍ, timliliyin nniḍen, Lmuludya n Lezzayer texṣer-d la JSK, malheureusement, 2-1 dihina di Lezzayer. Lmuludya n Wehran texṣer-d dihina diɣenni. D acu tura, dakini, les matchs n dakini, ur ilaq ara ad ten-terrati la JSK. D aya kan i yellan. Ilaq les matchs akini, il y a donc yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta. Setta les matchs à domicile, ilaq ad ten-terbeḥ. Ggran-d xemsa les matchs à l'extérieur, ilaq ad d-tawi un maximum de points. Da ad terbeḥ, da ad d-tawi match nul. C'est comme ça. Ayen, bien sûr, i yetqelliqen dakken imyuraren, malheureusement, i lmatch akken Paradou llan wid yewwin des avertissements. Les avertissements-nni, ma yella sɛan des avertissements uqbel, donc ils vont être suspendus une journée. Pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen ɣef waya, mais yezmer ad d-yili, donc il faut faire attention, les avertissements, les blessures, ilaq imyuraren n la JSK ḥadren iman-nsen ɣef temsal-akini, tuḥwaǧ-iten akk terbaɛt. Donc, les avertissements, il faut les éviter. Il faut éviter daɣen les blessures, l'engagement ni trop excessif, ayen di teswiɛin imahat ur ilaqen ara. Le milieu, ayama yezmer yiwen ad yeblisi deg uqejjir neɣ ad yeḥbes. Malheureusement, il faut faire attention i leḥwayeǧ-akini. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, ad uɣaleɣ ɣer kra isallen sya u sya i d-nuqem, i d-nxeyyer, i d-newwi ass-akini. Tamezwarut ad nɛeddi ɣer yidles, yidles tettheggi dakini di Wagnun ussan-agi zdat-neɣ, ad d-yili un festival du rire. Aywa, un festival du rire, xedmen, c'est la direction de la jeunesse akked kra les structures i tt-yeɛnan akkit, les associations i tt-yeɛnan, festival du rire, ara d-yilin normalement ass n 13, 14 akked 15 yebrir, festival du rire, Donc, ass n 13, 14, 15 yebrir, d la maison de jeunes n Wagnun ɣef 9:30 d asawen deg yiḍ, deg yiḍ. Donc, voilà, dakini di Tizi Wezzu, yettkemmil leqdic n yidles, gar-asen di Ɛin Lḥemmam, di Ɛin Lḥemmam, Ḥriruc, ass-akini, Ḥriruc, neqqim kan di teḍsa d nnecraḥa, Ḥriruc ad yexdem imahat one man show dinna, di la maison de jeunes Maɛtub Lwennas isemman normalement. Donc, Ḥriruc ara yexdem, ara yuraren. Surfet-iyi. Donc, ara ixedmen one man show, dinna rzut ɣur-s. C'est un jeune comédien, il est sympathique, d aqcic lɛali, u diɣenni yesseḍsay, d lɛali, ad truḥem ad t-id-twalim. Ass-agi dakini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Wezzu, ad d-yili uɛeẓẓar s ccna d Lani Rabaḥ akked Ḥamidi Saɛid di la grande salle, la maison de la culture. Akeččum 60600 n idinar. Donc, ma tebɣam ad terzum, Lani Rabaḥ akked Ḥamidi Saɛid, ass-akini, dakini, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Acu ara d-nernu nniḍen, win d-sekneɣ kan tteswira-yagi i d-iwwḍen di la page Aɣrib 24, i d-ismektayen akkit llufanat imi ara uẓumen i tikkelt tamezwarut, akka tettwalim, ad sen-fken timellalin, ad sen-fken, ad ten-budden s weɣrum, s yiɣi, neɣ ikkil, neɣ ayefki, voilà, tazart. Donc, voilà, Aɣrib 24 officiel i d-iwwin tteswira-yakini n llufan-akini i ixedmen akkina. Dini kan diɣenni yiwen lexbar, ass-agi xedmeɣ-d un petit reportage, des images ɣef wayen i d-yettilin dagi di temdint n Tizi Wezzu, commerce mazal ɣlay, mazal lebṣel yewweḍ 35000, 33, 35000 lebṣel, mazal-it. D acu kan, yeffeɣ-d yiwen lexbar anda akken yettwaṭṭef yiwen i tama-yakini n Bumerdas, i yeffren des quantités considérables n lebṣel, ayen ixeddmen akka imdanen, ad yeffer, mbeɛd ad d-yessufuɣ di kuja bac ad yessali ssuma, ad yerbeḥ deg yiwen wass ɣef yeɛrar n leɛbad, malheureusement. Donc, yettwaṭṭef, donc, d acu awen-id-iniɣ, amer lebɣi, les commerces ad leḥḥun akken ilaq, anda kul yiwen ad irespecti lḥeqq-is. Dɣa, taggara n Remḍan, marché-akini i d-tettwalim, semman-as marché de proximité, meɛna yezga di l'extrémité n temdint n Tizi Wezzu. Ufiɣ ɛeddaɣ sina, ufiɣ belli qeɛden akk amkan anda ara stasyunin, ssazedgen-t, xaṭer niqal dakini d lɣaba, ma tkecmeḍ ar dihin d lɣaba. Même daxel lmarci-nni, ufiɣ yessazdeg. Donc tura ad rzun ar dinna yimdanen, imi ad xedmen marché de fruits et légumes dinna, lqecc d wayen nniḍen. C'est akka, c'est des marchés traditionnels, neɣ même pas traditionnels, ad nini, mačči moderne. Ad d-iniɣ traditionnel, mačči traditionnel. Ad d-iniɣ moderne, mačči moderne. D tixxamin bnant-tent, uqment-tent, les zincs sufella, d winnat. Amer d lebɣi, Tizi Wezzu teḥwaǧ un vrai marché, un grand marché, anda ad ttruḥun yimdanen, kullec zeddig, yella lisaɛ, anda ara teggariḍ, anda ara truḥeḍ, ad d-taɣeḍ, ad tuɣaleḍ, normal. Dihina, ad yesɛib, axaṭer gar tḥuna-nni i xedmen, xedmen maximum tḥuna, i lweqt ideg ilaq ad ǧǧen amkan anda ara leḥḥun yimdanen. Ma yeqwa lɣaci dihina, ad yeqwa umdegger, Malheureusement, ilaq ad as-ɛiwden, ad éliminin kra n daxel-nni, u ad éliminin kra n les boîtes, les box ixedmen akkit, ilaq ad tent-éliminin bac ad fken littseɛ, ad fken littseɛ anda ara ɛeddin yimdanen, ulac wa ad yettdeggar wa dihina. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef wayakini. Ad nuɣal azekka, ad nseyyi ad d-nawi un maximum d'informations ɣef wayen i d-yettilin, ad nwali diɣen les réactions nniḍen ma yella d-ilint si les joueurs officiellement, akka yexdem Ḥemrun, Arezqi Ḥemrun. D lɛali ad d-fken akkagi, d lɛali imyuraren iɛeddan d iqdimen ad rzun ar yimyuraren n dakini yettilin akka ixeddmen les entraînements. Fkan-asen ad reyḥen yiwen wass, normalement ass-a ad d-uɣalen ɣer les entraînements. Donc, ad sen-fken ttawil, ad d-ruḥen, ad ten-soutenin, ula d nutni ilaq ad ten-soutenin, bac ad izmiren ad qablen ussan yuɛren i d-itteddun. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ttwaliɣ di le Top Chat llan wid i d-yewwin awal, ad ten-id-nwali d acu i d-nnan. Llan wid i d-yekkaten kam Uzuḥaber yewwet-d di Ḥemdi, yenna-d: j'espère le retour de Ben Safi pour sauver le club. La situation est dramatique. Donc, voilà d acu i d-yenna. Remḍani diɣenni, akka ttwaliɣ, Remḍan Sennani: Ḥemdi ne partirait pas, le règlement autorise trois entraîneurs par saison. Voilà d acu i d-yenna. D acu nniḍen, anwa nniḍen? Yenna-d: la JSK n'aura pas droit à une licence d'entraîneur. De toute façon, c'est voulu, takini, zemreɣ ad ak-id-iniɣ, d lḥeqq-ik, tenniḍ-t-id, bah, est-ce que c'est vrai neɣ xaṭi? Yenna-d Uzuhaber, yenna-d: vous parlez de l'arbitrage pour cacher l'incompétence de la direction du CSA, et cetera. Nekkini, newwi-d d acu i d-yettilin, tura ayen nniḍen, c'est vrai, tura la gestion, la JSK, ar wanda tessaweḍ, la direction de la JSK actuelle tesɛa une grande responsabilité, d nettat i d-irekrutin les joueurs, i d-irekrutin les entraîneurs, i yessawḍen ɣer lḥala-yakini, ur ssinen ara ad d-xeyyren, neɣ ur ssawḍen ara ad d-xeyyren ayen lɛali i la JSK. Voilà, ulac wi izemren ad tt-yenker, mais il faut rester dans les limites. L'incompétence, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i yesɛan ɣef wayakini, aṭas i nezmer ad d-nini, aṭas diɣenni bac ur njerreḥ ara imdanen, ilaq kul yiwen ad iqabel d acu i d-yettilin. Yenna-d: tous au stade pour la prochaine journée, je rentre exprès pour soutenir notre JSK. D awal lɛali, Uzuhaber. Voilà, d acu nniḍen? L'Étoile de Nord-Afrique, yenna-d: la JSK a été achevée au mercato hivernal. Et les recrutements, c'est de mauvais recrutements, même plus que ça. Voilà. D acu ara d-nini, ad tt-iqil Rebbi u xlaṣ, ad iqil Rebbi la JSK, ncallah ad d-tuɣal ɣer wemkan-is. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, qrib ad yaddan ccix, d ass wis 20 n Remḍan, qrib ad ifak, d lɛid i d-itteddun, ṣṣeḥ Remḍan-nwen, anda tebɣum tilim, kunwi akk twaculin-nwen, ad d-nemlil di lxir lehna, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.